Tabuk khe Kheblungo thang tonglaio, sakha bo. Bag kaisa 200 taka. Broiler chan musuk ha hi. Sakla no hwnkhe bon tepnang khe thuri kai pijak, bon bamrok tongo. Tabuk chwng saklai tong phalaijak. Bera managra. Kheblung bazar chaya kho. Omo nani hwnma si, mui bwchlwi nani hwnma si rang si kwrwi. Hwnma si na manliya. Dhoniya nana, dhoniya 10 taka ni, 20 taka naliya ta. Tabuk 10 taka. Potato. Prawn potato. Adan misti pan bo thok jang tong. 10 taka na? 10 taka. Aro no sa ta. Thok jago. Tabuk hwnkhe bazar hati khai phaijak. Tama tama usibo de. Tama tama usi de bazar hati. Mangso. Mangso kaisa. Berama kaisa, dhoniya kaisa. Aswk tei mungsa khaya. Ang khe thangkha phaikha si twiya ta. Bwrwi bwswk se nai view naithok tong hala. Bwswk se view naithok ta. O ha 100 taka ni toi phila ha do ang boiler nani tham si. O ha samung song khe ba. O ha 100 taka toi phila ha. Omo khe dhoniya. Omo khe berama, berama. O kaisa ni bang si ang bazar thang. Tabuk hwnkhe sari ni manwi rok hui tongo ta ang khe. Thumkra complete wngjak do, tabuk hwnkhe ang oro mosola jatiyo sungprai ni rwjak, tabuk hwnkhe ang phataro sungnai ta. Nirokno ang bai khe sung phunuknai ta, ani video no nirok hai swkang simi no paithak jora nai toni hwnkhe nirok hai bahai bo janda sungna alka. Thang maio, haini mung si ang khe tabuk waisa pura khe rwo. Tabuk boksa si, tere kholo gra mano. Tabuk phataro sung do, hor le khaijak si. Hor wng kwbangma wng langkha ba. Hai muikhung phataro muikhung laga ta. Hai gandra hai achugwi mwrwgwi tongo nang hai hwnkhe kisa bo wngkha thangdi, gandra ni kono thangdi. Hwnkhe hai hor kwbangma wngwi hai khang pai. Saka bole khung prai komo bising bole mulang ya khe. Bohrok ba mani bwtang swisa. Aswk dati se bal hamle swina. Kitru kitru. Ek, dui, tin, char, pas no de. Ek, dui, tin, char, pas. Bai te bai pam bo phorni o. Tabo agon mas ni snap lang ba. Sobai koso bela to nang tabuk khukura do koso bela to. Ang rosya no hisong tongo hai khe gudok koso no. Khe nara khuk bai le ha. Gudok khai le hwnkhe tei thoknai tamo. Ang drok ang thokjio bo saklom bo khe ang drok thokjio. Tamo khe moso, moso tamo rwjak. Songbai moso. Kwrwi oro jaga. Kwrwi. Mai dera laila. Bumosrak mui, bumosrak tabuk khe alu kaisa serwi tongo. Hinkhe ang tabuk alu muya kwsani tabuk kisa rubber, rubber wng ta khwrang gra. Rubber wng ta khwrang gra, rubber no. Thang yak suk di, yak suk di. Khe masa garan do miya phuru mui. Ha. Ani manai hui garan no. Tei kwng twi kok phai tongo. Ta skong re ya ko. Ani khanai bwtani plastic hai bang lango. Ta manai hui gra mani boreng khe kok yak mas khasa ne. Kok yak mo bang man sandi yo anro. Sei ma tong berlin. Agele kok ya buphang rok kaisa khamo bo tabuk haino kaisa de khangnai hin nai male kasa male de hor hwlwi paile hani. Kok ya bwthai Kaisa hi khakna naimanle kainwi hijak kotorma kotorma. Tei si omo aslang rok tongkho khwna soni rok khe khak phi mano. Kainwi maha tamo khe helai chanai. Helai grana do ang mono kainwi no chanai tabok hinkhe kokya. Tamo khe helai tei phija ang chagra do kokya komo. Ja, get out from here. Ja, get out from here. Get out. Get out. Get out. Satung tunglulu khlaiwi achugwi tongthokla mwsaliya. Tei kaisa kok sanai, Sumila Debbarma hi ano bo comment khai do miya phoroni vlog o. Nini Cure Skin phulmani bahai result mankha hi, kaham de hamya hi? Kaham no, ani face bai le Cure Skin ni je cream no ang use khaimani bo belai kheno gothok ta khapio. Baksa buksu hwnkhe sabaio pimple phai hi, ani khe phaiya. Pimple ba kisa masa phainai no, hai phano ani omo kosom kisi wngmani, ani kosom kisi wngya de, mwkhang salchakmani, bo hwnkhe kwmai thang paila. Kisa kisi ba tong rwgwno, hai phano 100% bising 90%, 80% bo hai rok hamwi thang ta. Ani bai le, ani mwkhang bai le milijak ang. Hai phano ang tabok kwchangmani si mwkhang rok sumaya, cream rok phulmaya wngwi. Je sarwi mwkhang suina lang hwnkhe tei ang hor rogo cream rok phuljaya ta. Hwnkhe morning o kaisa se ang brush rok khabai lang hwnkhe sui cream kaisa phulna o. Kwchangmani no phulmaya wngwi. Kwchangmani no mwkhang rok sumaya wngwi. Thiti mande time to time sumaya ta. Hao use, hao nirok bo haino use khainai di, ang le hamjago. Ani mwkhang bai le milo ta. Puila swkang ani vlog, puila swkang ani video bai tabukni video nainai di. Belai kheno pherjak. Ang le hamjago. Nirok bo nukbaina kwchwng khe. Cure Skin ni, Cure Skin product ni cream no phulmani no agini sai bwrwi bo naithok khe nukjago ta. Nirok bo nugwi no tongna. Hwnkhe ang bo haino ni sak sak no kaham no result mano. Hwnkhe nirok bo nugwi no tongo. Ang bo ni sak sak no result manwi no tabuk jora tei use khai tongo. Hwnkhe bono mano use khai thanai hi kha khai tongmani ta. Tini jora tei ani video o tei kaisa kok paikha swkang. Ani kok paikha swkang tei kaisa sanai. Ang narikel bagan thede, narikel kunso, aphuru khoroksa singer ta, khoroksa singer. Hwnkhe ani loge rok tei ani dada ni bwsa rok hwnwi do, o pi boba side twi phone si bwle hinwi se. Hwnkhe ang bo haino lama kaisa wng tongo. Bo hwnkhe lana yang left side digi, ang khe right side digi. Hwnkhe ani dada ni bwsa rok hwnwi do, pi boi ma lai le hi. Hwnkhe ang bo haino face to face wng tongma ba. Tora ang kisa kok sakrani hi thangma si. Hello, bye. Kisa picture nalaigra hwnma si. Kha kha kaya. Hai lasi langmani. Jodi si ang bai bo haino khoroksa swk phano malaini hwngwi ang nirokno kha kaya khe lai thanglai hwnkhe bahai wngno. Haini bagwino ang ani support, nini support, boni support bai si jotono kuchuk kao. Eba bo hai rokno hwnkhe ang hai, ang bo haino je borok bai malaini muchungwi malai maya, ano kha kaya hwnkhe ang lasio. Hwnkhe je borok bo haino ang bai malainai hwnkhe ang bono kha kaya ignore khaila hwnkhe gothokya. Boni ani nini support bai si jotono kuchuk kao. Hwnkhe ba photo kaisa bujago tam ba kaham de, hamya de, hi kok kisa swngani ba. Kha kaya khe kha kaya paikha. Ang ba aswk manya, aswk attitude phunugo khoroksa singer. Sai lab kwrwi, joto janja bwkha tongma kha kai tong. Ta Rumi Murasing, bai Rumi Murasing, Da Manik, borok hwnkhe ekdom bwkha kaham, bwkha ekdom tama sasinai ani hai ta bwkha kaham. Je baksa hwnkhe attitude phunuk tongya ba. Khoroksa singer bono, khoroksa singer bono attitude phunuk rwkha ani mokolni bwskango ta. Hwnkhe ani loge rok, ang Je ani logirok thangnairok, ang bai bwsa thangnairok borok no. Tamo aswk sini sason tokro koro khe ma tong tang, aswk hai rok si. Hai haka. Tini jora tei oro nw thasnai, jotono hambai.